Це є заплановане намагання тягнути час до моменту приїзду Януковича з Росії і, очевидно, проведення ним певних консультацій з господарем, хазяїном Кремля. А і так виглядає, що і людина, яка хоче бути господарем і України. Опозиція чітко задекларувала, якщо влада готова голосувати за будь-який проект, який допоможе врегулювати конституційну реформу, то ми терміново реєструємо такі законопроекти, виставляємо на голосування і процес піде. Намагання розказувати про те, що немає таких законопроєктів, це є лише лукавство. Тому що є на сьогоднішній день два варіанти. Це є вирішення питання по конституційній реформі щодо закону 4180, який був проголосований вже в першому читанні, ще в четвертому скликанні. І відповідним чином такий пакет документів вже, до речі, з правками і рекомендаціями Венеціанської комісії щодо цього закону був запропонований партії влади. Виступи представників партії регіону навмисно російською мовою. Це є певний сигнал до того, що вони не хочуть сьогодні йти на поступки громади. Агресивні виступи представників партії влади, як і партії регіонів, так і партії комуністів тут в парламенті, також говорять про те, що вони зовсім не налаштовані внутрішньо йти на якісь примирення, що вони не налаштовані на те, щоб виконувати вимоги, які сьогодні ставить Майдан і українська громада перед партією влади. Бавитися нібито відкриттям сесії, наданням можливості депутатам виступити, хоча я не виключаю, що завтра вони можуть під такий шумок спробувати протягнути когось на посаду прем'єр-міністра. Я не виключаю, що вже є декілька подань від президента України. Я об'ясняю, ми совмісно і ми виконуємо це рішення. Прийняли рішення о тому, що ми голосуємо кожен сам за себе. І коли наші колеги, коли ми согласовували дані, наші колеги говорили, що ми вам обіцяємо. У нас нет никаких вопросов, что по вопросам, которые не вызывают там какие-то политические разногласия, мы будем голосовать и мы будем давать голоса. Вот мы пришли сегодня, мы не ставили целью собирать всех депутатов, потому что депутаты находятся в командировках. Это их рабочий процесс. Они должны быть в Страсбурге, потому что они занимаются там определенной работой. Они находятся где-то на каналах, выступают телевизионных, потому что мы их туда посылаем и так далее. Руководители фракции собираются, говорят одно, договариваемся об одном. Заходим в зал, представители этих же фракций говорят совершенно другое, выступая. То есть идет полная разбалансировка половины зала. Такого еще никогда вообще не было в истории нашего парламентаризма, чтобы не проголосовало за утверждение календарного плана. Казалось бы, совершенно явная вещь, она оговаривается регламентом, и какие дни, в каком режиме работает парламент, для этого депутаты должны знать свой режим работы и за него проголосовать. Аргумент о том, что давайте сделаем какие-то дни пленарные, он может быть воспринят только в том случае, если у нас действительно есть договоренность и в эти дни работать. А если делать дни пленарные и при этом ничего не делать по сути и не предпринимать никакой работы, то это называется клоунадой. Изменения в Конституцию, о которой говорят все, они могут происходить только в рамках предусмотренных по изменению Конституции, статья 13 Конституции. Любое другое не будет воспринято ни органами государственной власти, ни зарубежными институтами, которые однозначно на сегодняшний день высказали свою точку зрения по данному направлению. Те люди, которые пытаются какими-то актами, бумажками, я еще не знаю, какими-то неформальными документами что-то прописать, идут по пути сознательно, что через какое-то время эти бумажки будут отменены. Возможно, они считают, что за это время они придут к власти и потом сами отменят эту бумажку и восстановят то, что было. Это их право. Так думать и считать, но не видеть это мы не можем. Революция хороша, когда она происходит раз 300-350 лет, когда для этого сложились определенные обстоятельства, чтобы продвинуться вперед. А если революция происходит каждые 3-4-5 лет, то это не революция, это бардак называется.